musica orsacchiettina orsacchiettina Minciona! Porziella! Porzia! Ehi! Che vuoi? È già dormito! Ti devo dire una cosa! Sì! Stanotte ho voglia di fare pazzie! Sì! Vuoi fare pazzie? Sì! E allora fai una cosa! Apri la finestra! Fai un bel respiro! E buttati giù! Buonanotte! Ehi! Come so tu sei? Ehi! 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 Ehi!